lenong dadakan, Neng? Abang masa nggak tahu? Dari namanya aja udah jelas. Ledak lenong dadakan. Jadi kita ngambil dua pemain nih langsung dari penonton, Bang. Oh, jadi kita serokin atu-atu. Ya, emang sampah. Diserokin. Jadi maksudnya kita milih, Hah? acak, kita cabut ke sini, dia mereka main. Ah, begitu, Bang. Nah, tenang aja, nanti kita bakal bikinin cerita. Dari kampung sampai rumah gedong, semua demen nonton lenong. Bisa raja ampe garong, semuanya cuma bohong. Kita semua berkarya di dalam seni budaya, membuat orang gembira, itu juga dapat pahala. Kita semua berkarya di dalam seni budaya, main lenong dan bernyanyi, membuat suka hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cakep banget. Hai penggemar, ketemu lagi dengan Pok Mimin nih dan bintang tamu kita kali ini Bang Narji di acara Ledak Lenong Dadakan. Cakep, Bang. Ini acara bener-bener sesuai namanya ya. Bener banget. Namanya ledak. Hah? No, lihat pembawa acaranya kayak bom molotov. Bentuknya disesuaiin begitu. Iya deh, Bang, gak Nah, Neng, apa-apa. kenapa disebut lenong dadakan, Neng? Abang masa nggak tahu? Dari namanya aja udah jelas. Ledak lenong dadakan. Jadi kita ngambil dua pemain nih langsung dari penonton, Bang. Oh, jadi kita serokin atu-atu. Ya, emang sampah. Diserokin. Jadi maksudnya kita milih, Hah? acak, kita cabut ke sini, dia mereka main. Ah, begitu, Bang. Nah, tenang aja, nanti kita bakal bikinin ceritanya. Yang ceritain siapa? Kita? Ada dong tiga empat. Woi penggemar, beli lilin di panti jompo, Cakep. Beli batik di toko marmut. Kenalin kita tiga empok, Cewek cantik yang imut-imut. Iya. Nah, jadi ya ceritanya nih tentang anak yang dimanja banget sama orang tuanya. Iya, anak ini dimanja banget sama orang tuanya. Minta apa aja nih ya, dikasih. Minta HP, Dikasih. Minta mobil, Dikasih. Minta-minta. Pengemis po namanya. Penggemar, Oi, penasaran kan sama ceritanya? penasaran. Kayaknya Aye butuh guru sama jadi enyaknya. Nah. Kamu aja, kamu. Kamu, ya. Nah. Kamu dong maju. Nah, Kita udah dapet dua. Udah dapet dua. Langsung main dong dia. Langsung main ntar ceritanya. Ini kita suruh siap-siap dulu, dipakein kostum. Oh begitu, Ah, udah, didandanin. Siap-siap. Sekarang, iya. Nah, penggemar semuanya yang ada di sini dan yang ada di rumah, sebentar lagi kita akan menyaksikan ceritanya. Woi penggemar! Bang Markum lagi makan kentang. Assalamualaikum, orang ganteng datang. Oh, lu Patun. Iya, Gue Butun. tapi bukan butun. Apaan? Buntelan. Ah. Nih, gue juga punya. Beli skuteng, dimakan nyonya. Ush, dia ganteng. Siapa dulu yang punya? Ada nenek-nenek beli bubur. Pulangnya ketabrak kereta. Kasian banget ya tuh nenek-nenek. Pantunnya ibu cerita. Iya. Perkenalkan penggemar. Duduk dulu. Duduk dulu, nyanyi sininya. Ane nih orang kaya. Iya orang kaya, aye orang miskin. Dia kaya Udah banget. lo. Aye Udah, kaya diam, pohon diam, asem. diam, diam. Jadi sister banyak ngomong lo. Biarin. Perkenalkan aye orang kaya. Ini istri saya, tapi sedikit bawel. Ini anak saya yang saya sayangin. Saya kapan disayangi, Pak? Kalau orang-orangan sawah masa disayang? Oh, Bapak kalau ngomong, saya bukan orang-orangan sawah, Pak. Apaan? Boneka caki. Ah, tumben lo jujur. Anakku sayang, Iya, Babe. hari ini kamu kan ulang tahun. Iya. Nya inget nggak ulang tahun yang keberapa? Ingat yang Oh, lo bukan nyanyi, nggak usah ngomong. Keberapa? Iya, ingat yang ke-8, Pan. Anya salah. Ini ulang tahun anak kita yang ke-9. Masanya lupa sih? Lihat dong muka anak kita yang udah keriput. Enak aja lu ngatain anak sendiri. 9 hitungan, 1, 2, sampai 9 habis itu metong deh. Diam aja lah, diam lo. Nya, anak kita pengen dikasih apanya? Mobil bemo tuh sampai apa tuh namanya bus yang tingkat. Kalau mobil sebanyak itu garansi kita gimana tuh? Pinjam Orang kaya ngomong garansi aja kagak bisa. Garasi. Oh, garasi. Oh iya. Ya udah nak, santainya. Babe udah siapin satu alat canggih. Nih dia. Oh, Ayo, ribut amat nih. Oh, nih. Nih, buat kamu. Kalau nggak salah ya, ini namanya smart phone. Smartphone. Oh, smartphone. Orang kaya ngomong smartphone aja smartphone, bukan smartphone. Apaan? Smart mendem. Mau? Nah ini bisa koneksi blotot. Bukan blotot. Apaan? Muka lu blotot. Serem banget. Ya udah deh, mendingan lu sono main. Lu main deh sono. Babe sama nyak lu pengen ke pasar dulu. Ya ngapain sama babi ke pasar? Mau jenguk orang sakit pakai nanya. Nyak salah. Kita bukan pengen jenguk orang sakit. Mau ngapain? Pengen nyelawat. Ya udah kita berangkat dulu. Assalamualaikum. Ah, payah lu. Gendong gua aja kagak bisa. Dikira lo gua ojek payung. Ojek payung lagi, ojek gendong. Krim. Ada es krim tuh. Krim. Weh, penggemar. Baru kali ini gue dagang es ada backing vokal. Abang, lagian es krim ngapain es kan kita jadi nyaut krim gitu. Ulang. Oh iya. Bang, beli es krimnya ya, Bang. Nah, yang beli. Yang anget ya, Bang, yang anget. Apa? Yang anget. Kalau yang anget kagak dijual. Diapain, Bang? Dikompres. Es krim yang anget bagian lu. Kagak-kagak aja. Lu nanya kagak bener lu. Nih, gua nih yang bener nih. Bang, Apa? rasa es krim apa yang paling aneh? Ada. Apa? Rasa jengkol asam manis. Namanya kagak-kagak lagian. Anehnya juga kagak-kagak lu sama Kenapa? kayak gua lu. Yang bener dong. Iya. Nih, Yang nih, bener. nih, dia mau nanya nih. Bang, tadi es krim yang paling aneh. Hah? Sekarang rasa es krim yang bikin bingung apaan? Ada. Apaan? Rasa jambu. Kok jambu? Bingung kan lu? Bang, hanya lu yang bener. Bang, Nah. es apa yang gede? Nah, es apaan? Es batu. Salah. Apaan, Apa? Bang? SD 05 petang, Bang. Emang gede, Bang. Wah, ada anak orang kaya nih. Ajak main yuk. Main yuk. Ye, lu nggak ngeliat ini gua lagi main. Main apaan? Segala talenan dimainin. Cuk, talenan. Heh, lu biasa di dapur. Lu cewek apa cowok sih? Cowok lah sama gue yang ke dapur. Jangan berebut nih, lebih gede nih. Apaan? Salah ya? Tempat es krim. Weh, abang bawa peti kemas dalam. Dalamnya lu. Banyak lagi lu. Eh, lu jangan deket-deket gue. Nanti orang pada ngomong, ih pantesan esnya laku, ada jenglotnya. Nih, ada es nih. Oh, beli, beli. Bang, abang, abang, ikan asin beku berapa duit? Harus bisa bedain ya, mana ikan asin beku, mana ikan teri gondrong. Ikan teri gondrong. Bang, bang, ini bang saya bayar 300.000. Hah? Yang jilat saya kasih 2 juta bang. Sama aja bang. Kagak, yang ada tuh lidah kapalan. Iya. Ini enak kagak nih? Enak. Oh, enak. Cobain dulu. Panas. Pedes banget, pedes. Pedes banget. Es krim pedes. Pantesan pedes. Karetnya bibir dua. Kan pasti bibir karet dua. Banyak gamenya nggak? Banyak pastinya. Lo nanya enggak aja game mulu lo. Ayo, nih, gue kasih pinjem dulu dah. Kasihan gue sama lu. Jangan sampai lecet ya. Iya, iya. Bang, bang, bang. Apa lagi? Ini es krim, Hah? coklat campur strawberry. Iya. Bisa nggak bang? Bisa. Agak berantem kan tuh kalau digabung. Ya. Coklat sama strawberry nggak berantem. Man, lu sama gue yang berantem. Banyak doang lu beli kagak. Apa lagi sih? Aku kagak tahu sih. Kenapa? Dia di rumah ngapain? Ngapain dia? Ngadu cupang. Oh. Lu di rumah suka ngadu cupang ya? Pantesan. Apaan? Encunya ngikut. Gila, nih banyak game nih. Iya, gue pengen yang main burung-burung itu ribet-ribet apa tuh? Ribet kali. Udah ya, diem-diem. Bang, ntar ya minjem. Bukan sisir. Jadi sisir. Bang, bang, bang. Bang, bang. Kenapa? Nih, lihat no yang samping no, sama temen Aye. Baru pertama kali megang HP. Main kagak ada suaranya. Eh, lu temenan sama siapa? Makhluk gaib lo. Lain kali kalau ngomong lihat spion, ada nggak temen lu belakang? Ada nggak? Terhengat. Terhengat lu. Temen Aye mana, Bang? Mana gue tahu. Iya, terus HP Aye mana? HP? Dicolong kali. Dicolong siapa? Colong lemari, colong kasur. Colong. Colong lemari, colong kasur, colong wewe. Eh, lu sih gara-garanya gimana nih? Gua bakal dimarahin sama emak sama bapak lu nih, ah. Ah, bodo amat. Lu enak berang bodo amat gue. Tas potong gue nih. Hah? Potong leher. Iya. Pakai nanya lagi lu. Bukan catur. Ih, aku pulang. Aduh, gue bunga. Nah. Tuh, Bang. Apa, Bang? Jadi tuh bocah kesimpulannya kagak kenal siapa-siapa, main pinjemin aja handphone yang katanya handphone dicolong begitu. Sebenarnya itu temennya Bang yang tadi. Cuma dia main kasih pinjem aja. Nah temennya ya nggak tahu dia dicolong apa diapain. Nah itu makanya. Aduh colong, colong.